ဒီလိုအာဏာတည်ရမယ့်နေ့ကို ထုတ်ပြန်နိုင်ခြင်းကလည်းပဲ ဥပဒေအရ မရှိဘူး။ Mani iín honó kanunot nái. Ehón Min Aung Hlaing e ana tin goijjé de yíano 2008-or kanunot asé hoódde yíano nái. Ar eçé de asé, 6 mac, 6 mac barát de, mace mace, 6 mace, 6 mace abbar abbar barát de yíano nái. Ar bonduk dórar zibá niki fottí zonottú dóri za foribó hoódde yíano nái. Iín beggún bekanuni gorédde. တစ်ခုကလည်းပဲ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးသန်းရွှေနေရာမှာ သူ့နာမည်ကို အစားထိုးလို့လည်းမရဘူး။ ဘယ်နေရာမှာမှ လုပ်ခဲ့တာမရှိဘူး။ ပြီးခဲ့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလွှတ်တော်နှစ်ခုစလုံးပေါ့နော်၊ နှစ်ခုစလုံးမှာလည်းပဲ ဒီဥပဒေကို ကျွန်တော်တို့ အစားထိုးပြီးတော့ ဘယ်သူကအာဏာတည်စေရမယ်ဆိုတဲ့ စကားရပ်ကို အစားထိုးခဲ့တာမရှိဘူး။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီလိုလုပ်ပိုင်ခွင့်မရှိဘဲနဲ့ မင်းအောင်လှိုင်က သူ့အာဏာတည်မြဲရေးအတွက် ကျွန်တော်တို့ ကမူရှုံးနဲ့ပေါ့နော်၊ အာဏာတည်မြဲရေးအတွက်ကိုပဲ အဓိကထားပြီးတော့လုပ်တဲ့ ကိစ္စဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဥပဒေကြောင်းအရ လုံးဝမညီဘူးဆိုတာက ဒါပထမဆုံးစပြီးတော့တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ့အပြင် ပြည်သူ့စစ်မှုထမ်းဥပဒေဆိုတာဟာ ပြည်ပရန်ကာကွယ်ရေးအတွက်ဖြစ်ပြီး မြန်မာနိုင်ငံမှာ အခုလိုအချိန် ဒီဥပဒေထုတ်ပြန်တာဟာ သူတို့အာဏာတည်မြဲရေးအတွက် စစ်ရေးလိုအပ်ချက်အရ လုပ်တာသာဖြစ်တယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်။ စစ်မှုထမ်းဥပဒေတွေရဲ့ အဓိကကတော့ ပြည်ပ Mani bonduk dóra zibá komiti asé, akérir hotá óilde, ibá bonduk dóre de, ene uggwá maincóre ze fottí zonoré bonduk dóra don de, sólibolla, yían ítararé ítara sólibolla gorédde, yían kanunot nái. Kúla hale en hoódde óile ehón aiccé añárar fiçe uore kiccú hotá. Mane, toh Rohingya héçe bútore góli óre ehón aicé thattha mockari gorér, gom lagedde ri, kiyé belet mager, kiyé kesi mager. Mane zetodin ítararé bonduk tonduk diyé de dekór, onora hínor mazé ki nái, mejin tejin kiccú nái. Training de deri, na dibo, tor dibo, ul dibo. Héndilla aró beci manúic loibo. Rohingyare, Rohingya óiye de mani ókkol telenor bor fata, ze ziyántu fai yíantu estemal gorón. Keén? Ze ziyántu fai yíantu ítararé estemal gorón, ítara estemal ói zongói. Yían óilde Rohingyar hísab. Abke, zin Mog ókkole dase Rohingya koumolla báfiyoré aiyér, ibá zogonno hóraf báfa báfiyoré aiyér, onora, yíanoré ósibolla bóliyoré, ki goríyoré ósiba cis yíanoré fulu gorón sá bekkún báiyaindótte. Kiyá, ehón añárar tíottót kissú manúic mura goillé, koumor ham goríbolla, kissú manúic códori goríbolla goillé. Keén? Iín códori goríbo, iín luwaiyóre goríbo. Dunúa paáçot añáráttu asé. Zibá Mog ókkolóttu yó asé eriya. Mog ókkolóttu information fadde kiyólla, Moge yián kamiyabi boikká boikká gorí faredde, honó kamiyab noó híin. Sóuban cóor tará loi félaiyé en hoór, héçe kessú loi nofaré. Kiyá, uáñ zaiyóre fotó maijjé, héen loito buliyóre, aññí mone mone nizor uggúa hísafe tiriya. Fottí cóoror mazé ekkán ziyólhána asé dhoóñr dhoóñr, híin mariyóre age fana gorí félaito. Kiyá? Manúic híin nelai félaito. Bekosúr manúic gólai zede bicí asé eçé Arkanor zobinor mazé, oinno oinno cóorottú. Te híin mariyóre agottú manúic híin eri di félaito. Kiyá? 88-or mazé sandafra goijjé de óile ziyólhána báñgiyóre házar házar manúic aikká fottú. Bor ziyól, aikká bor ziyólhána báñgiyóre añára sugé deikkí manúic ókkol aiccé dé fara fara. Te yó, yó ailé, ítara age yín gorí no félaito no, ítara en goré dé no. Honó kunattú zaiyóre hoó de yían añára sín gorí félaiyí, en hoiyóre yían goré dé uá. Te héçe de asé, sorkari uggúa uggúa dháke tuáñr moto ailé ítara dóri loi zargói. Te besorkari uggúa táile ín ítara dóri loi zargói. Mazottú manúic ín duk far. Mazottú manúic ín duk far. Étalla kiccú honikiye kontrol gorí faijjé hoódde, añára yíanoré kontrol goijjí, héen goijjí. Sour girós boni no faré. Giróse códori maribó, dháic dháic guli, sorkari guli. Tuñí kissú gorí no faribá. Sur bonottú baró códori boniyóre ham gorón behétor bicí. Étalla aziya Rohingya koumottú kissú báiyain héçe goillé, hás gorí, dase zaráre zala fura hom goijjé hítararé, hítarattú goilto mone nohoibó cis yían. Kiyá añáráre zala fura hom goijjé, goijjé de yíanor ehsas no. Há ki no? Te zaráttu zala fura bicí háiye, héndilla Aikka, Mrebong, Patirkilla, Mambra, wagaira wagaira, ikkar ókkol zagar manúic ókkol eriya, Rasidong, bicí zala fura háiye de manúic ókkol, Bormar militariye goijjé de híin baade Moge gorédde. Mogor torfóttu bicí, 99%, cótor mazé 90%, 90% Moge zaladde. Tui híinottú basibólla honó mikká hál nai de étalla, ítara militari gólile híinottú basibólla ekkán hál asé, dhoraibó. Ítarattú yó dunú mikká manúic asé. Dinot óile Bangladecór BTR